vrachlar, Davlet Ismailovich, medsestralar, Islam, Aytmuratov, hámmesi sonsha mına bıyıl Valit, hámmesi úlken sizlerge raxmet aytıp atır, shıdaǵanıńız ushın, hám úlken jaqsı tilekler tilep atır, balalarıńız endi dúnyaǵa awırmaǵay. Endi dúnyaǵa ekinshi márte kelip atırıptı. Júreginiń hámmesi saǵlam, házir tekserip kórdik ózimnen. Bári отлично. Sizlerge tileytuǵınım, usılardıń endi sizler jaqsı qarawıńız kerek sizlerge. 13 kún boldı, mine, bolnicaǵa kelip jatqanıma. Qızım nuqsanı bolıp tuwıldı júrekten. Sonı operaciya jasadı. Házir Qudayǵa shúkir, jaqsı. Operaciya sátli ótti. Usınday shárt-sharayattı bárin jaratıp qoyǵan usı instituttıń rektorı Oral Aminovnaǵa alǵısım sheksiz. Ishinde hámme shárt-sharayatlar jaratılǵan. Úsh mezgil tamaq, biypul operaciya, hámme dári-dármaqları bári ózińnen. Alǵısım sheksiz. 12 kún dawamında operaciya hám dawalanıp shıǵıp atırmız. Bári jaqsı ótti. Ol ushın Prezidentimiz Mirziyoevqa kópten-kóp raxmetler, alǵısımız sheksiz, semyamız benen birge. Hám de usı Oralxan apaǵa da kópten-kóp raxmet aytaman. Balalarımız, Qudayım, hámiyshe saǵlam bolsın. Salamat.